аӡага иахаҵатәаз аҿыхәақәа ибан, иааиқәырццакны дзаԥеит. Иагьиргәагәеит абҟатә азамана абӷаџьма, ҳарҭ изаԥбыжьқәа анҳаҳа, ажьыԥхьаҩцәа дызҳаԥхьоз ҳдырын, ҳалҭалт. Ҳахьааиз ҳамцагьы ахы ааиҿаҳкит, ахәшәы ҳаман, ҳхы иархәаны аҿарԥхьа ҟаҳҵеит. Ахәҭыглаҩгьы дҳақәшәар, ахәҭыглаҩ ихәгьы ҳшоит, ҳахьлеиуагьы агьама дҳарбоит, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, абас даараӡа ҳманшәаланы ҳаҟоуп. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Ажәеиԥшьаа». Хыхь ишәаҳаз ажәақәа: дзаԥт, иргәыгәт, ажьыԥхьаҩцәа, аҿарԥхьа уҳәа абна бызшәа иахәҭакуп. Аԥсуа шәарыцаҩцәа рыхьӡ-шьареи рымцхаҵареи хықәкыс иамази ажәақәа жәпакы рҵакқәеи ҳарзааҭгылоит уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ашәарыцара жәытәнатә аахыс аԥсуаа рыбзазара иахәҭакуп. Ҳтәыла аԥсабара иану ашәа рхқәа зегьы ирзышәарыцон. Урҭ рахьтә хадаратәла ашьха шәарахқәа. Усҟан уи акәын хныҟәгагас ирымаз. Акәац, ацәа, атәыҩа уҳәа рхы иадырхәон. Ашьабсҭа, аԥслаҳәақәа асаб, абӷаб, абӷаџьма, абнацә, абынҽа, адомбеи, абынҳәа, иара убас ашәарахқәа рахь иаҵанакуа ажьа уҳәа зегьы ирзышәарыцон аԥсуаа. Ашәарыцаҩцәа ражәақәа рыла усҟан аԥсабара еиҳа еиҷаҳауан, акы ршьыргьы имцхәыршьон, пату ақәҵаны ажәеиԥшьаара ашәа ахырҳәаауан. Шәразхәыц арҭ ажәақәа: уа аха хахазаргьы ҵысҭыҩра зхагылоу, уа ҽаҩазаргьы ҩаԥылкашәуа. Ажәеиԥшьаара ашәа ажәақәа раӷьырак хьыӡшьарала еибыҭоуп. Ашәарыцара аҭыԥ ҷыда ааннакылон аԥсуаа рдоуҳатә культура аҟны. Баша-машагьы иршьомызт уаҟа рхы иадырхәоз амаҭәарқәеи, аԥсабаратә цәырҵрақәеи, ашәарах хкқәа рыхьӡқәеи. Ҷыдала абна бызшәа ҳәа иашьҭоуп ашәарыцаҩцәа рхы иадырхәоз ажәақәа. Аԥсуа бызшәаҟны аԥхьабзазаратә евфемизмқәа ануаҳауа, ажәытәӡан ажәа амагиатә мчы шхарҵоз уныруеит. Убас ашәарыцаҩцәа ашәарахқәа рыхьӡқәа рҳәара шәарҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Абас иҩуеит абызшәадырҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Леонид Саманба. Иналкааны иаҳҳәозар, убри ашәарыцаратә бызшәаҿгьы иҟоуп убас еиԥш, аихазы абага иҳәеит, нас ахьӡ имҳәаӡеит. Егьи иахьӡу ашәақь ахьӡ имҳәаӡеит, азаԥ иҳәеит, ахысразы азаԥра иҳәеит. Избан акәзар, абни ашәарыцаҩ ахьӡ зимҳәоз, абри зимҳәоз убриоуп, абни дыззышәарыцоз, иара аҿы ахьӡ иҳәар, убри аҿы инаӡоит, нас иацәшәаны, то есть ибналар егьыр ҳәа дшәаны, абни ахьӡ имҳәар, ишьар, убасҟан иара дыззышәарыцогьы ахьӡ ишьар, усҟан иаҳа деиқәшәо ибон, убас убри алоуп убри аҿиара шыҟала. Ари абызшәа беиароуп. Абри иаанарԥшуа, ҳбызшәа шаҟа ҳашьха бызшәа, ҳаԥсабара апату шақәҳҵо, убри ҳшышәарацо, убрахьгьы егьигьы амилаҭқәа рҿгьы ирбоит, ҳара ҳҿы абас, ну, досу ибызшәаҿы абеиара иҟоу, ҳара ҳҿгьы ҳбызшәа абеиара убри ианыԥшуа избоит. Ашәарыцаҩцәа рыхьӡшьарақәа рзы аҵарауаҩ Инал-иԥа иҩуан. Ашәарыцаратә бызшәа иҷыдоу аҵакы амоуп. Ауаҩы ааигәа-сигәа дшыҟоу ашәарах анырра рмоурц, ашәарҭара шааигәахо дырны иҩны имцарц, рзышәарыцара мариахарц, абна бызшәа иаабац аԥсуа бызшәа еиԥшӡам. Иааҳгап аҵарауаҩ Леонид Саманба еиқәиршәаз абна бызшәа ажәақәа алитературатә иаҿырԥшны. Амиа, аӡы, акьаҩ, аԥслаҳә, аԥажә, ашыла, агырлыш, аҵәы, ачхьынџь, акнаҳага, аҭархәлаг, амҳаԥ, ахылкы, абӷаб, амажәахәырбага, аҳаԥы, азаԥ, ашәақь, агьала, анаҟә, агәаҷ, аиҵбы, ажьымклыц, ажьаӡа, абага, аиха, ахәырбааӡа, ақәа. Ҳаи, Анцәа ду, Еицу агәыԥ иҭыҵыз, Жәеиԥшьаа иганахьала шәарас иҭыҵыз, Ацәымш ихьӡуп аиҳабы, Ацәымш Гәаҷ иқәуп исаниуа, Агәаҷ ихьӡуп иаамышь ианиуа, Амаҵуҩ Гәашьҭ ихьӡуп, иреиҵбаӡоу шәарас иҭыҵқәаз. Аҭыԥ аҟны дыҟазар ҟалоит, иҷкәынаӡоу зынӡа макьана абџьар зымкыц, изкыр иҟамло, уи Абҷыраҳ ихьӡуп. Уажәы аԥсабара, сасныҟәақәа ижәбоуп. Егьи хьаас иҳамаӡам, ҳара иахьа ҳауп, уаҵәы ҳашьҭахьҟа игылоу, егьи ус акәымкәан, уажәы ус ҳауп ҳа. Абна пату ақәызҵо, уажәы абна ҳанҭыҵуа, ари иара игылоуп ҳәа иугәаԥхаз, исгәаԥхаз ҳәа сахәҭам ҳәа икьысӡом. Икьысӡом. Саԥхьа иҟоуп ҳәа, ана хәыҷык ихы нашьқьуа иааугар ҟалоит, иааугаша ауп. Ари иамоуп, сазымҳауеи, пату ақәызҵар, ашәарах аума, ҽакоума, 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 аԥсҭазаара иароуп ҳзырԥшӡароуп иҳамоу. Абна, аҳарамра бзиа баӡом. Сесшьындаз ҳәа иҟалаӡом. Иуцу уеиҳабы уара иумшьыцзар, иманшәалан егьини, имццакуа иҟазар, агәаҷ уирхысуан. Абри абра жьхәык алкааны, ахьӡ ҳәаны, абри угәы иҭакны, хатәык уеихсҳа, уеихсуан, уеихсҳа, хысра ҳҳәоит, азаԥуан. Ажьхәа угәы иҭоукроума? Или хақәукроума? Мо, жьхәык угәы иҭоукуан. Абри ҩашәак иақәшәааит. Абри ахәы иҭашәааит. Абри агәшьап иақәшәааит уҳәоит. Иара, егьыс, аҟәаҭа апатрон еиҵоуҵогьы, амаскьаҭ ҳарҳәоит анеиҵарҵо, иҭарԥсуа рызегьы жьхәык-жьхәык азкны ахьӡ ҳәаны иҭарԥсуан. Аҩԥсы шәарыцара цәгьала дирманшәалт, ихы уи ишәарах иалахазар ҟалоит. Ами иалихыз ахы каижьӡом. Хәыҷык аԥшҭа аԥсахзаргьы, аҟазшьа аԥсахзаргьы, аҭыԥаҿы иаашьақәыргыланы, анаҩс апатрон анеиҵаиҵо, абни лбеиҭ ииршәуеит, иалеиҵоит, ихәҩоит ҳәа. Егьхәҩоит иара. Ихәҩоит иаанаго. Ихәҩоит, дхыст абни, ашәарах иалихыз иҭеиҵаз абни иаахәоит, амаахашьа амаӡам. Нас иара иақәкын дхысыр, уи ихәҩоит ҳәа. Абна иуԥыло амаҭәарқәа ма аԥсабаратә цәырҵрақәа иааилацаланы изыԥсахуа ажәақәа ахархәара рырҭон. Урҭ реиҳарак реилкаара уадаҩуп. Ацәажәараҟны иуҳәарц иуҭаху аҵакы аарԥшразы ажәақәа ишьҭырхуа аидара бзианы иудыруазароуп. Бнабызшәала ицқьаны ицәажәаратәы ахьӡшьаратә жәақәа рыман аԥсуаа. Уи аилагарагьы ашәарыцараҟны аманшәалара иаԥырхагоуп ҳәа иарԥхьаӡон. Ишдыру еиԥш, абызшәа ахархәара амамзар, ианыӡӡаауеит. Еилкаауп уи иахьа ашәарыцаҩцәа рганахьала ахархәара шамам, аха аҭҵаарадырраҟны аҭыԥ ахьынӡамоу далацәажәеит аҵарауаҩ. Сара абри ажәа аҵакы рацәара, аполисемиа аҳасабала иадҳәаланы убри аганахьала раԥхьаӡа убри аԥсуа бызшәаҿы ашьаҿа ҟасҵеит, ашәарыцаратә бызшәаҿы акәзаргьы. Ну, ашәарыцаратә, ну, ашьха ианаҿоугьы, ашәарыцаҩ бзиагьы, уи иара уа ибызшәа, илексика хазуп зынӡа. Избан акәзар, даҽаӡәы иаҳар убарҭ ииҳәо ажәақәа аҵакы изеилымкаар ҟалоит, ашәарыцаҩ ибызшәа иара имоуп, ихатәы имоуп. Убри рхы изадырхәо, изыҟалаз, абас еиԥш изыҟоу ҳәа сара убри инарҵауланы аҭҵаара сашьҭалт. Конкретла инҭкааны макьана аӡәы иҭҵааны иҟаимҵаӡацт, уи ҳаԥхьаҟа аҭҵаара зҭаху усумҭан иҟоуп. Ашьха даҽа дунеиуп, даҽа ԥсҭазаароуп, ахымҩаԥгашьа адагьы уажәа раӡазароуп, имцхәымзароуп. Иара убри азакәзаргьы ҟалап аԥсуаа бызшәа ҷыда зрымазгьы. Абна бызшәа уԥхьаӡар ауеит даҽа бызшәак бызшәак аҟны ҳәа. Избанзар, ашьхауаа еилибакаауан даҽа бызшәак ала, рцәажәаратә жәаргьы ҭбаан. Дара ажәақәа рхаҭагьы рышьҭабжьқәа ааџьоушьаратәы еиҿартәоуп. Убри алагьы даҽазныкгьы агәра ҳгоит аԥсуа бызшәа аҵаулара, абеиара, амч. Ашәарыцара аныҟәызго абна иазааигәоу ауаа, еснагь ишаадыруа еиԥш, абна ршьон, мамзаргьы иара ашәарыцаратә маҭәарқәа зегьы хьыӡшьарак-хьыӡшьарак рыман. Убри шԥаҟаз, шәара иабанӡажәдыруа, иабанӡашәдырба шәызныҟәоз шәеиҳабацәа? Усҟан ҳабацәа, ҳабдуцәа, адуцәа иныҟәыргоз абна иатәу ала, иахьа аҿар иаҵагылоу ааигәара егьиааӡам. Рызегь рыхьӡқәа шьоуп. Абџьар ахьӡ шьоуп, ала ахьӡ шьоуп, еицәоу агәыԥқәа рыхьӡ шьоуп, ишьызар ахьӡ шьоуп, иишьыз ахьӡ амоуп, рызегь хьӡы-хьӡык абна бызшәала. Абџьар аҟәаҭ ахьӡуп, абна бызшәала. Нас дхыст, схыст иҳәаӡомызт, сжаԥт иҳәон. Знык сжаԥт, ҩынтә сжаԥт. Егьи иҩыза иҳәозар, еиҳазар, знык джаԥт, ҩынтә сжаԥт иҳәон. Исшьит иҳәаӡомызт, сырҟәыҟәт ҳәа акәын изиҳәоз. Ала аҿымш ахьӡуп. Алақәа ҵарт рҳәон, рҳәоит уажә иахьа. Аҿымшқәа ирҳәоит ҳәа ауп изырҳәо, абна бызшәала. Уажәы иҵнаҟьеит алақәа рҳәоит. Усҟан алақәа аҿымшқәа идырҵысит рҳәон. Аҭыԥ аҟны иҟоу аҭаҳмада зықәра неихьоу, шәара сара изҭымҵуа, изылымшо, амасаба ихьӡуп. Уи шьҭа шәарацра дцаӡом, ашәарацра иҭыҵуа рымҩа иқәиҵон, дрықәныҳәаны. Еицу агәыԥ иҭыҵыз, ажәеиԥшьаа иганахьала ашәарацра иҭыҵыз, Ацәымш ихьӡуп аиҳабы, ацәымш гәакьақәа ауп исаниуа, агәаҷ ихьӡуп уи аамышьҭахь ианиуа, амаҵуҩ гәашьа ихьӡуп иреиҵбаӡоу шәарацра иҭыҵқәаз. Аҭыԥ аҟны дыҟазар ҟалоит, иҷкәынаӡоу зынӡа макьана абџьар зымкыц, изкыр иҟамло, уи абҷыраҳ ихьӡуп. Ақьала аҟны утәазар, ани ахықәтәоу, уажәы ахдыр шьҭаҵуа рҳәоит, ашьыршәара ахьӡуп. Абна ахнышьара аныҟамзаан, уажәы ахнышьарақәагьы ыҟоуп, уажәыгьы шәарацра уанҭыҵуа ахнышьара уманы уцаӡом, уи ачхьынџь ахьӡуп. Абас амахә абас иахшьны иҟоуп, иҵаҵаны, нас ихшьны убри ала иҟарҵоит. Ажәытәқәа ԥыхьа инҭыҵуаз ачуанқәа уажәы ачуан аргуада, егьыргуа, иргуада, усҟан иара рышәара ахьыршьыз амгәала акәац ржәуан. Амгәа ирыцқьон, ирҟьаӡом, ахы аахҵәаны, нас иҩаркшаны иааркшон, аӡы лҭаҭәаны, акы нацхны икылҵәаны ихәшьны, акәац лҭеиҵон, амгәа акәац ажәуан. Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр ирҿиараҟны иуԥылоит абна бызшәа. Иажәеинраала «Ашәарыцараан» аҟны хадаратәла ихы иаирхәо ахьӡшьарақәа рҵакқәа уаарызхәыцыр, ибзианы еилукааратәы иҟоуп ииҳәарц ииҭаху автор. Аӡә сықәҿиҭит уҩагыл ҳәа, санҿыха шахьан, уаныҳәаԥхьыӡ сагәыла ҳәа, ажәеиԥшь жәеиԥшьырҟан. Амиаҳ хьшәашәа сҩаҿыхәаны, ацаҟьамш сҩаҿалт, аҽыҳарак аҽырхааны, ԥшала скнасхалт. Бла иамбаӡо, ухьышьаргәыҵ, уқәнага сызҳәом, ҵары-ҵары, ҵарыжьыргәыц, уасзаԥ иҭаӡом. Узлачахьоу баџьазаргьы, ахабарк сырба, ҿахәазаргьы, амаркәацәзаргьы, иарбап сыӡлаба. Сшьагрын има ахаҳә ацҟьаӡом, счаԥразҭрагьы ҭацәуп, исзукызгьы ак маҷсшьаӡом, смигара ҭацәуп. Ахра ҳарак сҽадыскыло, шәаԥшьны уаҿаԥха, уныҳәаҿа зланыскыло саҭәашьа ҿырԥхьа. Зыбжьы зхымҭеи еицниалаша ԥшьаалаӡа сҩаскьоит, ажәеиԥшь ашәа, аирагь ашәа ашьхақәа ӡырҩуеит. Аилҟьара, аилкәыцәаара абри, этот, анцәа иумҳәан, џьара ак ҟаларгьы, это, иҿамск агьик иоуп, егьуп акәымзар, ашьхада иаҿалоу егьиуа ус еиԥш зегьы зылшара маҷу дцаӡом. Убра ицуагьы, уагьы иара ибызшәагьы, иаргьы даҽакала ихы мҩаԥигон, избан акәзар, ибызшәагьы хазын. Ибызшәа ари ихатәы бызшәа ыҟоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Аха даҽа аҩнуҵҟатәи аԥсуа ибызшәа аҩнуҵҟа иара инапы злаку аганахьала абызшәагьы аԥиҵон. Абригьы абызшәа беиароуп. Ари аԥсуа икультуроуп. Аԥсуа ихдырроуп, иаҳаракыроуп абри зегьы. Абри ибызшәагьы ихатәы бызшәа имоуп, аха уи абри ашәарыцараҿгьы ибызшәа ҟалеит. Уи еиҳау егьыҟаӡам. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абна бызшәа иахьа ахархәара амамзаргьы, уи аԥсуаа рыбжьара аҭыԥ ҷыда ааннакылон. Уи арҵабыргуеит аԥсуа литератураҿы имаҷымкәа урҭ ажәақәа ахьуԥыло. Иахьатәи аамҭазы ашәарыцаҩцәа рыбжьара бнабызшәала аицәажәара акәым, ҳбызшәа аиқәырхара азҵаара хаданы иқәгылоуп. Иагьа ус иҟазаргьы, аԥсуа бызшәа шаҟа амахәҭақәа рацәоу аҟара иӷәӷәахоит. Ижәытәӡоу пластуп абызшәаҿы. Убри аҟынтә аҭадуцәа анцалакгьы, абри анҵара ахьынӡаҟамыз ицаз, ииаӡааз шаҟа ажәа ҟоузеи. Ҳбызшәа иамоу амахәҭақәа зегьы абас еиԥш ииаӡаауа иҟалар, абызшәагьы зҿиаӡом ҳәарас иаҭахузеи. Уажәы даҽазныкгьы ҳарзааҭгылоит адырраҭараҟны ахархәара змаз абна бызшәа иаҵанакуа ажәақәа рҵакқәа. Раԥхьа абна бызшәа, анаҩс алитературатә, нас аурысшәахь аиҭага. Абага, аиха, топор. Абӷарӷәӷәага, амаҟа, ремень. Агырлыш, аҵәы, вертел. Агьала, анаҟә, туман. Агәаҷ, аиҵбы, младший. Ажьымклыц, ажьаӡа, сырое мясо. Ажәҩан ҷаҷоума, ажәҩан цқьоума, небо чистое. Азаԥ, ашәақь, ружьё. Азаԥра, ахысра, стрелять. Аилабахаргьежь, ашәха, сулугәын. Акьаҩ, аџьма, аԥслаҳә, коза, косуля. Аҟәшәа, ачуан, котёл. Алаӷаҷ, амца, огонь. Амажәахәырбага, аҳаԥы, пещера. Амасаба, аҭаҳмада, вожак охотников. Абазыргьа, абӷабқәа раԥхьагыла, вожак туров. Амиа, аӡы, вода. Аԥажә, ашыла, абысҭа, мука, мамалыга. Аҿырԥхьа, аӡра, ажәра, жарить, варить. Аҭархәлаг, амҳаԥ. Аха, аҭамҳа, жердь. Аха-хаха, абынҽацә, олень. Ацәымш, аиҳабы, старший. Ачхьынџь, акнаҳага. Ашьаҵә, ахызаҵә, пуля. Абасала, ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит. Ҳарзааҭгылеит абна бызшәаҟны ашәарыцаҩцәа рхы иадырхәоз ажәақәа реиҿартәашьа, рҵакқәа. Абзиараз, аԥсабара алԥха шәымазааит.